Культура, вӗрентӳ учрежденисенче халӗ кашни кун тенӗ пекех Ҫӗнӗ ҫул елкисем йӗркелеҫҫӗ. Пурӗ уяв ирттермелли 798 вырӑн палӑртнӑ республикӑра. Вӗсене чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем пурне те тӗрӗсленӗ. 88-ӗшӗнче пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑснине шута илнӗ. Ҫӑлавҫӑсем уяв кунӗсенче сыхӑ тӑраҫҫӗ пулин те кашнин хӑйне упрамалла. Кун пирки пире Раҫҫей чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнче ӗҫлекен Святослав Волков аса илтерчӗ. Эпир хамӑр ачасене, шӑпӑрлансене ҫакӑн пек ача уявӗсем иртекен вырӑнсене илсе килсессӗн, енчен те ҫак вырӑнта пушар хӑрушсӑрлӑхне пӑхӑнса тӑраҫҫӗ пулин те харпӑр хӑй пуҫра тытса тӑмалла, пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки манса каймалла мар. Хӑвӑра валли палӑртмалла, енчен те мӗнле те пулин пушар тухрӗ пулсан е урӑх пӑтӑрмах, хӑвӑра мӗнле сыхламалли пирки ҫитсенех шутласа илмелле, ачасене каласа памалла ҫакӑн пирки, асӑрхануллӑ пулмалла. Паянхи кун Чӑваш Республикинче енчен те ҫынсем хӑйсен уявне ҫунакан сирпӗнекен хатӗрсемпе усӑ курса илемлетес теҫҫӗ пулсассӑн, пиротехника салютсем яраҫҫӗ пулсассӑн, палӑртнӑ вырӑнсенче ҫеҫ усӑ курма юрать. Чӑваш Республикинче 202 вырӑн палӑртнӑ. Шупашкар хулине илес пулсассӑн 55 вырӑн пирӗн пиротехникӑпа усӑ курма юракан вырӑнсем. Ҫак вырӑнсен хула администрацийӗн сайтӗнче пӑхса вуласа хӑвӑра валли палӑртма пулать. Мӗнле, мӗне пӑхӑнса тӑмалла-ха пирӗн енчен те эпир хамӑр уява ҫунакан сирпӗнекен хатӗрсемпе илемлетес тесессӗн. Тархасшӑн ачасене илсе ан парӑр. Ачасем пирӗн пиротехникӑпа хӑйсем тӗллӗн усӑ ан курччӑр. Мӗншӗн тесен ҫакӑ питӗ пысӑк хӑрушлӑх патне илсе ҫитерме пултарать. Тӗслӗхрен, ҫунакан сирпӗнекен хатӗре эпир туянтӑмӑр. Кашни ҫунакан сирпӗнекен хатӗрӗн инструкци пур. Ҫак инструкцине пирӗн пӑхӑнса тӑмалла. Унта мӗнле ҫырнӑ, ҫавӑн пек ҫеҫ усӑ курма юрать пирӗн ҫунакан сирпӗнекен хатӗрпе. Ҫынсем ҫывӑхӗнче яма юрамасть. Ҫунакан сирпӗнекен хатӗрсемне усӑ курнӑ чухне пирӗн вӗсем ӳкесрен тыттарса хумалла вӗсене. Сирпӗнсе ҫунса пӗтнӗ хыҫҫӑн вӗсене сӳнтермелле. 2019 ҫулта пиротехникӑпа ҫыхӑннӑ пушарсем Чӑваш Республикинче палӑртман. Кӑҫал та пулмасса та шанса тӑратпӑр эпир.